Roztomili wyrządzę wam dzisio, jako się kiedyś hańdowni stawiało chałupy. Teraz chałupę postawić, to ja oto raz, dwa, trzy. Przyjadą maszyny, przyjedzie firma, postawi chałupę, a fertik. Ale kiedyś to chałupę się stawiało rokami. Jak macie radzi, to moi drzistani, to mi pyty dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Wiele razy se Roztomili tak człowiek myśli, co by było, kieby stażycy postowali z Poddorników, z Kierchowa, a podziwali się na ten świat, co je terazy, kole nas. Jeszcze tak ze 20 roków temu, 30 roków temu, jak w małych kończyc ludzie stawiali kupę nowych chałup, to stare ciotki prawiły, że jak były młode, to tam pod lasem była jedna chałupa, co w nim mieszkał taki a taki, a hanej na kopcu były 3 chałupy, a tam na równym gruncie nie było nic. A terazy tego pojąć, nie poradziły tego pojąć, a spokopić, że tyle chałup się stawią. Ale to było tak 300 roków temu. Terazy jak się człowiek przejedzie na kole po dziedzinie, ba i w moju, to widać kańsik pod lasem grunta. Jak potem nie skorzy się tam jedzie, w sierpniu, to już stoi chałupa, a pomału się do nich wkluzają. Wszystko idzie wartko zrobić, bo technika poszła do przodku, a młodzi ludzie każdy chcą mieć aspoň małą chałupkę, ale swoją. Kiejsi hańdowni, ba i za starej Polski, jak się postawiło chałupę, to potem w nim mieszkało kupa ludzi, bo mieszkali w niej starzycy, fotrowie, a dziecka ze swoimi dzieckami. 3 generacje. Każdy miał swój kątek, a dycki jakoś ich się poradzili powciskać, a dycki jakoś ich poradzili w zgodzie żyć. W takowej wielkucnej familii każdy miał swój plac. Jak dziecka były przeciwne, to starka prawili każdy wojok na swój kwartyr, a już każdy wiedział, kany mo iść. Po tym nie skorzy, dziecka zaczęły stawiać swoje chałupy, tatowie dostali kąsek pola, tatowie dowali kąsek pola dziołusze albo synkowi, co by se postawił coś i swojego. Stawiało się w ten czas wielkucne chałupy, bo się prawiło, że będą pospołu wszyscy mieszkać. Takie chałupy się stawiało w 60. a 70. rokach XX wieku. Potem już się wszystko zaczęło mienić. Młodzi już nie chcieli mieszkać pospołu z fotrami, bo prawili, że się mogą wadzić, a że lepszy będzie jak pądą na swoi. Starzy pomagali jako mogli. Dawali grejcary, bawili dziecka, a baj nie chcieli nic za elektrykę, bo przeca młodzi stawiają chałupę, a trzeba im pomóc. Dzisiaj podobnie. Ene chałupy się stawio wartko. Jeszcze oto 20 roków temu. Ludzie się budowali po 5 roków. Teraz jak se ktoś napyto firmę, to chałupa stanie za pół roku, a i za 3 miesiące. Moja starociotka mi prawili, że jak stawiali chałupę, a jeszcze w ten czas była młodą dziołchą, to maltę się mieszało łopatą w kajfasie, a cementu się dawało ene kapkę, bo go bardzo ani nie było dostać. Teraz przyjedzie gruszka, a beton dekę się wylewo raz, dwa, trzy. Tam kany kiejsi była pod lasem jedna chałupa, teraz ich je cało ulica. A jak za 30 roków ci z chałup się podziwają kole siebie, to można już lasu nie będzie, a chałup będzie jak moiczków na miedzy. Świat się Roztomili zmienia. Ludzi przybywa, a każdy chce mieć swoi. Ale dycki najlepszy je, jak się idzie do fotrów na łobiot, a wnuki ze starzykiem, a ze starką mogą kapkę pobyć. Bo tak jako 100 roków temu familia była jedna, tak teraz jest familia też je jedna, a dycki jeden ku drugiemu idzie. Czy się mieszko w jednej, albo czy się mieszko, a i we 3 chałupach. Roztomili mocie taki 3 obrazki kole mojej głowy. Pyty, jeden obrazek to je taka pytka, co byście subskrybowali mój kanał. Drugi obrazek to je film, co je też podobny do tego filmu. A trzeci obrazek to je lista filmów, co też są podobne do tego filmu, co się wam można będą podobać. Dziękuję pięknie.